Thangthang niphai 10 arni Karbi Anglong pen Dima Hasao arat ajir dingthlui pen kar-i pen kachesong ponbom Karbi Anglong pen Dima Hasao apharman ahemprek Article 244A aputhak Kanchas Dekom, KSA, DSU, KARA, KARSA, KUJA lapen Karbi Adorbar atum chelangsi New Delhi Jantar Mantar along kachesong dam. Laso kachesong along MP Horen Sing Bey ta chetongdunsi hemprek apharman kachesong ponbom arat atum aphan ning pathepon. No Janmase! No Janmase! आप लोग और जोर से। No Janmase! No Janmase! We want! We want! हमारे मांगे! हमारे मांगे! हमारे मांगे! No Janmase! No Janmase! Kanchas Dekom zindabad! Zindabad, zindabad! KSA long live! Long live, long live! KSU zindabad! Zindabad, zindabad! KSU zindabad! Zindabad, zindabad! Kanchas Dekom long live! Long live, long live! Kanchas Dekom long live! Long live, long live! KARSA zindabad! Zindabad, zindabad! KARSA zindabad! Zindabad, zindabad! No Janmase! No Janmase! No Janmase! We want! We want! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Rajya Maji sei! Rajya Maji sei! No Janmase! No Janmase! We want! We want! We want! Of Parliament 2020 itself means that now our Karbi Anglong NC Autonomous State, that bill is already in the Parliament as a form of private member bill. So now our demand is that that private member bill should either should transform into government bill or the central government should introduce a government bill for full implementation of this very Article 244A. Because it's our long-standing demand, it's a genuine demand, our constitutional demand, and we have to continue our movement till the achievement, till the implementation of this very Article 244A. Delhi rongsopi along Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat ningkan 30 sose Autonomous State apharman kachesong, bangso nangkachesong nangkejapon Kaskom Kanchas Dekom amaiphu Timung Asaho kehai pen nanglok, KSA asongjapo, KARSA asongjapi, DSU asongjapo, pen kaprek kaprek hamphang asong pen nangchetongdun do-an korte ingjir aphan kechengsi neli ahin pen Karbi ningkan kimi akardom pajir-iklo, kardom. Pini bangso hemprek apharman dharna nangkedo Delhi rongsopi along neli ahin pen thek kaningjeji alamthe ke lahelo. Ilitum ajak dingklui pen nangkachesong, bangso kachesong ilitum akemang non putame chunchelang. Lapen kapachunji aphan alanglitum mate Kaskom asong pen, KSA pen, KARSA pen, DSU pen, kaprek kaprek asong pen kabor-i non putame dobomlang. Lasi laso kachesong angthun abangke kaike tame ilitum bangso ajakong, bangso chethe padoverji aphan abangke ilitum hamphang asong do-an atum tame political party chipupe pen, chipupe pin pen ilitum bangso kachesong along ke kaike tame jakong horang bidi sore tame chipidun nai. Lasi neli pini nanglitum akanghon kangjinso nangtum cherap pen neli Karbi Anglong NC Hills Members of Parliament neliphan nangpamandet pen aphi neli tame kachematha dolo je inut MP pulote Karbi Anglong arat akemang, NC Hills arat akemang aputhak keklem nang kedam nang do pu bangso kachematha dolo. Laso ateng pen neli non chemai dun bomlo parliament, amut chemai bomlo, lapen non Narendra Modi sorkar kachari pon bangso asorkar atum aning alam abang neli ka-study mate assessment pado bomlo. Lasi neli puji abang lahelo. Bangso ilitum a-issue kedamtang parliament kechengsi pen amen neli hin pen karju pon padolo. Laso karju pen neli kachini abangke neli keklem nangji atovar mate a-strategy abang chelar nangji pusi neli mathalo. Lasi first of all abangke neli North East havar state nerkep to state nerkep MP atum pen neli interaction already pado bomlo, kachingki chethan, chingkilo, ke nangli pen kachingki akam do, lasi nangli apor nangpi nangji pulo. Lasi dodap ta neli chetong, dodap ta pu lasi pulo, chingki nang pusi alangli nangpulo. Lasi ba raise, address abang nangpi ponvekji pu bangso neli thedo. Lapen itum alam jongsi bangso national agenda along jongsi palut pon theklo pulote neli ning asangtar ateng pen lahelo je ilitum akemang abang kechunvekji. Lasi neli ning asangtar kedo-an asong songjapo songjapi lapen NC Hills Dima Hasao pen name nangdun akhei do-an dak Karbi do, Dimasa do, Tiwa do, Garo do, Ohomia do, kaprek kaprek akhei atum tame do. Lasi lahai kadokave atum aphan tame neli ahin pen bangso kachesong along neli tame un-an pen abangke kaike tame apor lapen jakong horang bidi do-an tame kethek an abangke neli nangchipidunpo lapen nangchipidunvekji pusi neli lamthe puthot. Lasi non penang ke session jutpo sitame bangso budget session abang mo March tarik 2 pen chengthusi April tarik 3 an dei. Lasi neli kipuji ning hang abangke mula March achiklo tarik 2 pen kedo aphuron ahut tame lason adhana puthot ilitum Karbi Anglong Dima Hasao pen kevangthuji aphan alangli Timung Sahu lapen Team Karbi Anglong a-leader Tuliram Ronghang akehai pen name alanglitum chingvai pen puthot lason adhana next a-session kedo ahut ta kevangthuji aphan. Lapen kaprek kaprek abidi Team Karbi Anglong nangtum chinilo, nangkejapon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alangli tame Hemprek apharman abang kaike tame ningje thip lapen kaike tame arjap thip. Lasi alangli ahin pen name kethek an abidi do-an abangke alangli ta explore bomlo je atovar kosonsi kelongji ma, laso ateng pen alangli tame klem bomlo. Lapen neli tame laso along un-an kacherapdunji aphan abangke neli kaike tame alangli along kacherapdun bomlo. Lasi neli tame sana je pating delo je puthot nanglitum aphan dak methang jongjong alam, jongjong akam do-an sitame nangtum chibi kangkok pen Hemprek si akethelang, Hei si akethelang, Longri si akethelang pu matha pen nanglitum pan ajak keding, ha Karbi Anglong pen dak kiri rongsopi an nanglitum Hemprek apharman, khei apharman amatha pen nangtum thekpot. Pini ta nangchetongdun do-an, bangso dhana along nangdundun do-an akorte ingjir akhei do-an aphan tame neli ahin pen ning eklong pen suri suri akardom pipajirsi neli ampe tame pansing tore koklo kardom. No Autonomous State! No Autonomous State! ধন্যবাদ, thank you, kardom, juthai. No Autonomous State! No Autonomous State! We want! We want! Autonomous State! Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! No Autonomous State! No Autonomous State! We want! We want! We want! We want! No Autonomous State! No Autonomous State! Amar Monday! Amar Zindabad!